glorificando a Dios en medio de tu problema, en medio de tus circunstancias, porque yo reconozco que cuando yo adoro a Dios, cosas suceden. Amén. Los enfermos son sanados, los paralíticos se pueden levantar, los ciegos pueden ver, y esas cosas se tienen que volver a suceder dentro de la iglesia. Amén. Van a haber tiempos que la gente van a empezar a cantar, los levitas van a empezar a cantar, y no se van a poder sostener. Porque yo creo que la chequina de Jehová, la nube de Jehová, como en aquel día, en aquel tiempo, que aquellos no pudieron sostenerse porque la ¡Aleluya! Supuestamente tengo voz de maestra, pero vamos a ver si es verdad. Cuando estábamos preparándonos para esta noche, el Señor puso una palabra para nosotros. Yo creo en mi corazón que esta palabra es para cada uno de nosotros y queremos que se la lleven. Y está en el libro de Nehemías, capítulo 4, verso 14. Y dice así, en español dice: no temáis delante de ellos, acordaos del Señor, grande y temible. Se lo voy a leer esa parte otra vez. No temáis delante de ellos, acordaos del Señor, grande y temible. Y pelead por vuestros hermanos, por vuestros hijos, por vuestras hijas, por vuestras mujeres y por vuestras casas. En inglés dice: do not be afraid of them. Remember the Lord, great and awesome, and fight for your brothers, for your sons, for your daughters, for your wives, and for your houses. Es tiempo que nosotros levantemos los muros que cubren nuestra vida, que cubren nuestros matrimonios, que cubren a nuestros hijos, que cubren nuestras finanzas, que cubren nuestra entrada, que cubren nuestra salida, que cubre todo lo que nosotros pisamos y todo lo que nosotros tocamos. Amén. El Señor me ministraba y yo decía, ok, vamos a pelear, pero ¿cómo vamos a pelear, hermanos? La Biblia dice que nuestra lucha no es en contra de sangre ni carne. Voy a volver a decir, nuestra lucha no es en contra de sangre ni carne. Amén. Cuando nosotros continuamente, cuando estamos casados, ¿verdad? ¿Cuántos de ustedes saben que el matrimonio no es fácil? Amén. ¿Cuántos de ustedes saben que el matrimonio no es fácil? No es fácil. Y muchas veces es bien difícil estar de acuerdo. Y nosotros le podemos contar historias, podemos escribir un libro. La primera vez que nuestra primera razón porque nos íbamos a divorciar fue por una lata de salsa. La segunda razón era porque el arroz, peleamos que el arroz estaba muy duro y a mí me salió como avena. La tercera razón era porque yo quería firmar los cheques. Ajá. Y le puedo decir un sinnúmero de razones que suenan bobas, ¿cierto? Amén. Déjenme decirle una cosa, que muchas veces nos enojamos con nuestro esposo porque queremos cambiar. Hermana, ¿cuántas están conmigo? Aleluya. Porque nosotros queremos hacerlo como nosotros queremos que ellos sean. Entonces venimos y tratamos de imponer, tratamos de manipular, tratamos de hacer cosas. Y se nos olvida que Dios lo hizo a él tal como es. Dios me hizo a mí tal como yo soy. Dios nos hizo individualmente a nosotros. That's the way you are. Each one of you is a masterpiece. Amen. So if I am a masterpiece, if he's a masterpiece, who am I to change the masterpiece? Oh boy. Who am I to change the masterpiece? Yo quiero que usted mire a la persona que está sentado al lado suyo y dile, tú eres una obra maestra. Tú eres una obra maestra. Eres una obra maestra. Okay, now remember, cada uno de nosotros somos una obra de Dios. Ahora, Dios a nosotros nos creó perfectos, no. Dios nos creó a nosotros con defectos, cosas que hacemos bien. Pero también el Señor nos dio debilidades con un propósito. Porque si nosotros lo hacemos todo perfecto y somos como la última Coca-Cola del desierto, se nos sube el ego. Luego nos creemos que lo podemos todo y que no necesitamos ni a Dios ni a nadie. Entonces, Dios nos dio a cada uno de nosotros debilidades específicas para su gloria. Amén. Aleluya. Yo no canto, es de más, yo ni puedo ni aplaudir. Ustedes ven a mí, I'm not musical. Okay? Yo no tengo tono para nada, yo no puedo cantar. Y lo reconozco. Pero
ejemplo, yo tengo aquí a Josué que él canta todo lo que yo no puedo cantar. Aleluya. Nos complementamos el uno con el otro. Yo canto y ella es maestra, o sea que lo que yo no puedo hacer, ella lo hace. Y es como Aarón y Moisés. Moisés no quería hablar y entonces Dios tuvo que usar a Aarón para que le ayudara en todo tiempo. Y esta es mi Aarona. Y entonces, muchas veces cuando tenemos desacuerdo, empezamos a pelear. ¿Cuántos de ustedes han peleado en casa? Yep. Pero peleamos con la persona equivocada. ¿Sí? El Señor nos manda que dice pelea por tu hermano, no con tu hermano. Dice pelea por tu esposa, no con tu esposa. Amén. Pelea por tus hijos, no con tus hijos. Amen. Gloria a Dios. Yes. El Señor nos manda que nosotros seamos protectores de nuestras relaciones, de nuestros hijos, de nuestras familias, de nuestros hermanos en la fe, hermanos. Nuestra lucha es en contra del enemigo. Amén. Cuando usted le miran mal, porque algunas veces miramos mal, ¿cuántos de ustedes a veces se levantan de mal humor en la mañana y llegan a la iglesia y usted entra, you enter the church and you don't feel like talking to anyone and you just go mind your own business, you go sit down. And then people are like, oh my gosh, ni me dio la hermana. She didn't even look at me and here I am smiling at her. And then you feel ignored, right? Y luego empezamos, mira, la hermanita allá me dijo esto, o el hermanito allá me dijo lo otro. Quiero que se acuerden, vamos a acordarnos que nuestra lucha no es en contra de mi hermano. ¿Ven? Muchas veces sabe Dios lo que la otra persona está pasando. Only they know whatever they're going through. Maybe they need to run to the altar because they need an answer from the Lord, right? And nosotros tenemos que ponernos en los zapatos de ellos y pensar siempre, cuando usted se siente ofendido, cuando usted se siente herido, tanto en su casa como en la calle, en el trabajo, everywhere you go, remember, voy a pelear por él, no con él. Voy a pelear por él. Dígalo conmigo. Yo voy a pelear por ti. Yo voy a pelear por ti. ¿Por qué? Porque eso es lo que el Señor nos manda hacer. The Lord wants us to fight for each other. Now, last, the Lord wants us to surrender. Solo les voy a decir, a mí me encanta contar historias. I'm a storyteller. And boys and girls, you guys are going to enjoy this one. Okay? Because I'm sure you guys heard the story already. So the story is about a man. His name is Nehemiah. How many of you have heard of Nehemiah in the Bible? Okay, so Nehemiah, he was the person, he was a servant, he was kind of like a butler, and he would bring the wine to the king, right? So he had a special job because he had to taste the wine before he gave it to the king, because just in case he was poisoned, he would be the one who would die instead of the king, right? So una de las cosas que el copero tenía que hacer is that he had to be happy all the time. He could not show himself before the king all sad and all upset and all depressed. He had to have a smile on his face even if he didn't feel like it. So one day he got news about his hometown, Jerusalem, that the walls were broken. The walls of the city were broken. Las paredes estaban rotas de la pared. And he was so sad that he couldn't hide it. And he had to go before the king and he had to serve the wine to the king. That he was so sad that the king noticed. When the king noticed, the king said to him, what's wrong with you? You're never sad. And today, it looks like you're hurting. It looks like your heart is hurting. So the Bible says that the very moment he stopped and he prayed. Say with me, he prayed. Pray. El momento que le preguntaron, ¿qué te pasa? ¿Qué quieres que yo haga? Él oró. So, ¿cómo vamos a pelear por nuestros hermanos? Orando. Mira, yo peleo por ti orando. Entonces viene él, inmediatamente oró. Y cuando él oró, luego le dijo, bueno, yo estoy triste porque las murallas de mi pueblo están rotas. Yo quiero ir de construirlas. ¿Qué sucedió en ese momento? What happened at the very moment with the king? The Bible says that the Lord gave him grace. Everyone say grace. Grace. That's my daughter's name. That's what we named her, Grace. Porque ella es un regalo que no nos merecíamos. Amén. Entonces, dice que el Señor le dio gracia. Cuando Dios le dio gracia, le dice, that's it? Is that all you want? Dice, oh, no. Yo quiero cartas. I want you to give me letters so that I can travel safely, right? Porque en ese tiempo ve que no habían trains or airplanes. People had to walk from town to town, and sometimes it was very dangerous. So
So, ellos cargaban cartas de pueblo a pueblo. Y él dijo, no solamente cartas. Yo quiero madera para reconstruir the gates, las puertas de los muros. Y no solamente eso, necesito caballos, necesito aquí que me vayan acompañando hasta un ejército conmigo. And the king said, is that it? Is that all you want? Y le dijo el rey, concedido. Ahora, what happens when we pray? ¿Qué es lo que el Señor nos da, hermanos? Gracias. ¿Qué es lo que el Señor nos da? What does God give you when we pray? ¿Para qué nos da esa gracia? Para perdonar. Okay, He gives us grace para que podamos perdonar. ¿A cuántos de nosotros el Señor nos ha perdonado? Amen. ¿Cuántos de nosotros hemos lastimado a otras personas con lo que decimos? Con lo que hacemos. Algunas veces lo hacemos a propósito, algunas veces we're not even thinking. You know, we're not thinking, porque no todo el tiempo andamos tratando de ofender a la persona. Sometimes we just do it without even thinking. Pero en ese momento, cuando nos hagan a nosotros eso, nosotros vamos a extenderles gracias, la gracia del perdón. Aunque no nos digan perdóname, y una vez dice, I forgive you. I forgive you. I forgive you. ¿Por qué? Porque así yo peleo por mi hermano. ¿Cómo? Extendiéndole gracias. ¿Sí? So, a cada uno de nosotros tenemos sueños bien grandes. ¿Cuántos de ustedes tienen sueños grandes? Amén. Y con esto vamos a terminar ahora. Entonces, pero todos los papás que están aquí, álcenme la mano. Everyone who's a parent, todos los que son papás. Ahora, ¿cuántos de ustedes están agradecidos por sus hijos? Amén. ¿Lo escuché eso bien? Amen. Now, all the boys and girls that are here, the youth and the children, please raise your hand. Good. How many of you are thankful for your parents? Amen. Boys and girls, I didn't hear you. Amen. Boys and girls, how many of you are thankful for your mom and your dad? Amen. I mean, how many of you love them? Amen. Okay, so what are we going to do with them? We're going to fight for them. Now with them. Right? So, si nuestro padre nos dice, no, you cannot go there. No puedes salir con tu amigo hoy en la noche. Right? What are we going to do? Tratar de convencerlo y persuadirlo because we want to go, we want to go, we want to go? No. If your mom and your dad tell you not to go, you don't know what the Lord is sparing you of that night. So, because your mom and your dad, they see beyond. Nuestros padres ven más allá. Entonces, si nuestro papá nos dice no, nosotros tenemos que extender la gracia y decir, you know what, mommy, I don't agree with you, but por algo, for a reason you're telling me not to go. So I'm going to submit. Ouch. Nadie dijo nada, but it's the truth. Boys and girls, those of you, when your mommy tell you to go clean your room, right? The first time, go clean your room. Nobody wants to clean their room, right? But because you love your mom, because you love your dad, what are you going to do? Go clean your room. And how are you going to do it? With a smile. Van a limpiar ese cuarto lo mejor que lo puedan. ¿Por qué estoy diciendo todo esto? Porque así es que nosotros peleamos por nuestra familia con Dios. Nehemías finalmente pudo regresar a Jerusalén y se tardó 52 días en construir los muros. El enemigo se levantó, porque se levantó. When the Lord gives you a word, and the Lord has given us a word today, He's told you to fight for your family, right? Pero no es que vamos a pelear a grito ni nada de eso. Lo vamos a hacer con lo que Dios nos ha dado, con las armas que el Señor nos ha dado. Amén. Dice la Biblia que Nehemías no solamente construyó, sino que él le mandó callar la boca al enemigo. Okay? Ustedes lo pueden leer en el libro de Nehemías. He told them, this is none of your business. This is my people. You have no right with the people of God. So cuando el enemigo se levante y usted escuche que empieza a decir cosas en contra de sus hijos, en contra de su esposa, en contra de su familia, hasta de su suegra, ¿usted qué le va a decir al enemigo? You have no right talking about my family. You have no right talking about my family. El enemigo no tiene derecho de estar hablando de nuestra familia. Okay. So, en la mañana nosotros le dimos un papel. How many of you have it? If you don't have it, it's totally fine. I know we were busy today. Pero yo sé que algunos de ustedes were thinking, ¿cuáles son los elementos para tener una familia saludable? What do we need to have a strong and a healthy family? Anybody, really fast. You have it, good. ¿Qué necesitamos para tener una familia saludable? Dígame, una cosa. Oración, fe, benignidad,
mansedumbre, conocimiento de Dios. Gloria a Dios. El amor, ¿cierto? Porque si nosotros tenemos amor en nuestro hogar, la Biblia dice que el amor cubre multitud de faltas. Su esposo no es perfecto, ni lo va a ser. Se puede sentar ahí y esperar para toda la vida de que it's never going to be perfect. Igual la esposa, porque usted tal vez quiere que él haga El algo imperfecto. y tal vez El no lo va a hacer imperfecto. nunca. Pero sabe una cosa, El imperfecto, ese amor perfecto. que usted tiene, ese amor ágape que el Señor ha puesto en nosotros, y eso es lo que marca la diferencia en nosotros hijos de Dios. Porque nosotros podemos perdonar y podemos abrazar esas faltas con ese amor ágape. ¿Sí? En el momento que confesamos al Señor Jesucristo como nuestro Señor y Salvador, algo sobrenatural sucede en nosotros. Y no es que cambiamos de pelo, y no que perdemos libras, ni nada de eso. Pero en el momento que nosotros confesamos al Señor Jesucristo como nuestro Salvador, venimos a ser nuevas criaturas y Dios, activa ese amor en nosotros para hacer lo imposible. Como cuando alguien nos da una bofetada, poner la otra para que nos den otra, pero no para ser bobos tampoco. Amén. Sino que vamos a hacer. Quiero que se pongan de pie. Vamos a ponernos de pie en esta noche. Quiero que usted ahora mismo, los papás, los niños, los jóvenes, everybody here, I want you to picture yourself as a soldier. I want you to picture yourself as a warrior. La Biblia dice en Salmo 127 que los hijos son como flechas en las manos de guerreros. So, a pesar de que tal vez nosotros mismos no nos vemos como guerreros, Dios nos ve como guerreros. So, yo quiero que usted haga una pose así como de Superman, right? Because nosotros, we are warriors, we are the army of the Lord. Nosotros somos el ejército del Señor. Y vamos a pelear. Pero la manera que vamos a pelear ahora mismo es rindiéndonos. Porque así se pelea, fíjese qué cosa. Vamos a entregarle todo al Señor. Porque cuando nosotros le entregamos al Señor nuestro esposo, nuestros hijos, nuestras enfermedades, nuestras dolencias, todas esas cosas que nos roban de tener, es porque así que nosotros peleamos. Amén. So, en este día nosotros vamos a pedir al Señor que nos ayude para que nosotros soltemos, para que rindamos todo eso que hay dentro de nuestro corazón que de una u otra manera ha afectado a nuestra familia. Muchas veces estamos tan preocupados porque no tenemos para pagar la renta, ¿cierto? Que preocupamos y traemos amargura a nuestra familia. Que nosotros hacemos que los niños siempre estén pensando en dinero, que no se puede, no se puede. En esta casa nada se puede, nada se puede. Tenemos que pelear, hermano. ¿Cómo vamos a pelear? Hablando de las promesas del Señor. Hoy día estuvo lindo todo lo que todos ustedes hicieron. Fíjense, cada una de las cosas que todos los grupos hicieron, el Señor nos ministró. Amén. Amén. El Señor nos ministró. La presencia del Señor está en nuestro lugar. Pero vamos a cambiarnos de mente. La Biblia dice que como el hombre es, así, como el hombre piensa, así es. So, si usted está pasando por una crisis financiera, hermano, acuérdese, Jehová Jireh. Amén. Jehová es mi proveedor. ¿Qué es lo que dice en Filipenses? ¿Cómo que dice? Mi Dios suplirá ¿qué? Todas mis necesidades. Necesidades de acuerdo a sus riquezas y su gloria. Usted es un hijo de Dios. Se lo voy a volver a decir. You are a child. Amén. Gloria a Dios. Usted necesita bananas, el Señor le da bananas. Usted necesita gasolina, el Señor le da gasolina. Usted necesita un carro, el Señor le da un carro. Usted necesita zapatos, el Señor le da zapatos. Amén. Whatever you need, it's in Him. Yes, Lo voy a volver a decir. Señor. Todo lo que necesitamos Amen. está en Él. Amén. Todo lo que usted Gloria a Dios, sí, Señor. all you have to do is surrender. Say, Lord, here are my finances. Me voy a alinear contigo, Señor. Empezando mañana, yo doy todo mi diezmo como son. Empezando mañana, yo voy a cerrar mi muro. Gloria a Jesús. Yo voy a cerrar mi muro. Empezando mañana. Amén, amén, amén. No solamente voy a dar mi diezmo, pero va a ser lo primerito que voy a sacar de mi cheque, Señor. Y déjeme decirle que the moment you do that, the enemy is not going to be happy. Porque he wants to steal from you. So he's going to come and he's going to whisper into you,
oye, don't do that because then you're not going to have enough to have money for gas. Déjeme decirle que mi esposo y yo, una vez en nuestro matrimonio no dimos los diezmos porque no teníamos suficiente. Right? Fue hace mucho tiempo, Hace muchos años. no fue Right? ahora. Y déjeme decirle, and I don't even know why I'm talking about this. This was not even in my long book in there, but somebody needs to hear this. Déjeme decirle que cuando Josué y yo nos casamos, yo al principio le decía un poquito, we went through a financial hardship like you have no idea. Que no teníamos pero ni 5 centavos extra in our pockets. Lo que comíamos era arroz con tuna fish. And I still like tuna fish. Muchas veces íbamos al supermercado y cuando íbamos al supermercado compramos lo que era hueso en vez de carne. Y Yes. cuando llegamos a la casa, porque era lo más barato, Yes. le decíamos, bueno Señor, esto es lo que tenemos. Pero un día cambiamos esa concepción. Yes. En el momento que rendimos nuestras finanzas y dijimos, Señor, ya estamos cansados de vivir cheque a cheque, no más. Porque tú eres el dueño del oro y de la plata. Tú eres el dueño del oro y de la plata. Y todo, la Biblia dice que el impío colecta para mí. Dice la Biblia que el impío colecta para nosotros sus hijos, hermanos. Pero vamos a atrevernos a creer y a accionar. Para hacerles la historia corta, hermano, nosotros sufrimos un montón, sí. Pero en cada uno de esos, hermano, mi carro caminó sin gasolina. Yo trabajaba en Freeport. Y yo manejé ese carro sin gasolina. I promise you that. I would take the train y me aparecían train tickets in my backpack out of nowhere. Y yo llorando y saltando como loca porque solamente Dios sabía. Si usted está pasando por necesidad es porque Dios está creando una oportunidad para que haya un milagro en su vida. Dios quiere que usted mire milagros. God wants you to see Him every day, hasta en las cosas más pequeñas. Había veces cuando yo estaba estudiando que tenía que hacer lessons. And I didn't have the money to write the things, or to, I needed bananas once. Y cuando estoy ahí digo, Señor, ¿y ahora cómo voy a hacer mi lección? I don't have bananas. Guess what God gave me? Bananas. One time en la iglesia estaban colectando dinero para promesas, como en la iglesia uno colecta promesas. Y yo le dije al Señor, God, I have no money, pero yo voy a prometer cierta cantidad de dinero. And I didn't have it. Guess what? A week later, I got a check in the mail. And you know why? Because we dare to believe. We dare to believe. Nosotros nos atrevemos a creer. Y yo sé que es un tema bien sensible para muchas personas. Pero déjenme decirles de que Dios, eso es lo menos que Dios nos puede dar a nosotros. Lo más importante que nosotros tenemos está right next to you. Amen. Amén, What's the gloria a most Dios. important thing in life is standing right next to you right now. Porque es un tesoro. Cada persona que usted tiene a su lado ahora mismo es el regalo más grande que Dios nos da. Amén, gloria a Vamos a Dios. alzar nuestras manos y vamos a decir, Señor, equípame. Equípame hoy para yo saber cómo pelear esta batalla. Porque no es en mis fuerzas, no es con lo que yo sé, no es como yo puedo. It's all about you, Jesus. You're the only one that can change my mind. Tú eres el único que puede cambiar mi manera de pensar. Tú eres el único que puede abrir mis ojos para que yo pueda ver más allá. Tú eres el único que puede sanar a mi suegra. Tú eres el único que puede sanar a quien esté enfermo en mi familia. Tú eres el único que puede sanar mis finanzas. Espíritu Santo, yo te lo entrego en este momento. Espíritu Santo, oh Espíritu de Dios, equípame Dios, equípame, abre mis ojos para ver qué es lo que tú has puesto en mi mano, para yo poder usarlo. Espíritu Santo, yo oro en este momento por un quebrantamiento, Padre, por un quebrantamiento en mi familia. Padre, yo en este momento te pido perdón. Aleluya. Padre, por lo que hicieron mis tatarabuelos, Padre, por lo que hicieron mis abuelos, Padre, por la generación que está Dios mío, en mi familia, Padre, por el Señor que hicieron, que le dieron derecho legal al enemigo, Señor, para levantar ataques en contra de mi familia. En este día, Señor, lo pedimos por perdón, sana nuestra tierra. Tu palabra dice, Señor, que si tu pueblo se humillara, se tocara de los caminos, y se arrepintiera de nosotros. Aleluya. Sana, Señor Jesucristo, sana, Señor, nuestra familia, sana, Señor, nuestro matrimonio, sana, Señor, nuestras finanzas, sana, Señor, cada área de nuestras vidas, Señor. Padre, hoy entendemos, Padre, que tú eres nuestra propia fuerza. Thank you, Lord Jesus. Recibe la gloria, Señor.
Aleluya. Pudra todo yugo, Señor, en el nombre de Jesús. En el nombre que es sobre todo nombre. Señor, estamos en nuestras manos. Aleluya. Gloria a Dios. Oh, gloria, Lord. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya. Aleluya, gracias Jesús. Oh, aleluya. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.